Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana doda yokubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani fuyo mayizala amakhani koma mazali Alright manikubulisa ndikwamkele mbukeli wesiveza ukhono TV nguZakes manikwamkele kwesinye isiqendu sesiveza ukhono TV saqhubeka ke sisaveza ukhono namhlanje sihleli naye umfana ngapha eTsomo eZansi. Ladies and gentlemen, please put some hands for uMbongeni Omavala Mcimbi. But masibulise sikwamkele Mqubeni. Mandizibulisele kuba bukeli besiveza ukhono TV lona nguMbongeni Omavala Mcimbi. Suka eTsomo umhla waseXolobe ndizalwa nguThandisile noPhela ndinguChawe ndinguKhawuda ndinguNcaba uzalwa nguPepe ubizeli lihle ke but kasixele kabanzi ngoMbongeni. uMbongeni ndiyakwazi ukukhulela eTsomo kodwa ke umuntu ongakwaziyo ukumbukeli wesiveza ukhono TV ngubani uMbongeni? uMbongeni nguMbongeni Jevele. Yeah. Ndaziwa nguMbongeni apha kuMaskandi. Ke ngokukhula ke ndaziwa ngeziqhulo zombrani nakunye ngena kubiza phakathi kwabantu. Yeah. Ndingumdlali wesiginci. Isiginci ndisithatha from ekukhuleni. Yeah. Ebukhwenkweni ukutsho. Ndikhula ndidlala isiginci ndidlala amakhongolukayo. Ndicimba ke famba Yeah, so kulapho ungathi uba isukele khona lento yalomculo ebukhwenkweni udlala isiginci. Ngaba khona abantu mhlawumbe baku influence leyo waqondwa hey nami ndiyabawela ufana nobani kuminyaka ethelezayo. Bakhona mfowethu ngoba yazi umkwethu ungenaqhaka kekho. Njalo. Yabona. Bakhona. Umuntu owandithathayo wayibayo kahle inhliziyo yami ndayiphosa kuye. Yeah. Pheze ndikubalekela umfana wamabhadaza uThonana. Yeah. Uye umuntu oye wayi role model yami. Yeah. Wase kuthi ke ngese ngingenile emculweni. Yabona into bani ushuni kaThonado ngithandile ndasenibona kushuni wamabhenanyana eMkhomazi. Ushuthi ndafuka ndaphinda ndagxila. Yeah. Kukumbuzini. Wayabona. Kodwa isiginci sona soMaskandi ndisithatha kuScorpion. Phekwe nguScorpion. Ndiphekwe nguScorpion ngowasesiginci. Yeah. Kodwa ndaye ndanothando likaMbuzeni nami. Right. Kodwa oyena umuntu ndingene ngaye umfana wamabhadaza. Yeah. Thonado. Ake siyabulela ke bhuti wami. So kwabantu usebenze nawo ndiyakubona uba uyabala uThonado noScorpion. Ikuncede njani loo nto leyo kusebenza namagama aseqinile kangaka? Kukhulise njani wena ezomculo? Mfowethu. Andazi bangathini indoda amadoda kodwa indisebenzele kakhulu ngoba phana ndiye ndibone uba ukhona umehluko. Yeah. Ndingatsho nje ngoba ndifunde lukhulu kakhulu ukusebenza namadoda afana noThonado afana kunye noScorpion. Yeah. Ndifunde isound yakaMaskandi ukuthi uhamba njani ukuze abantu bekuthande. Ndiyathi ndifumene lukhulu kakhulu mfowethu. Yeah. So kwambeni kwakho apha sike sabona ke andiyazi noba isenguMbongeni Omavala Mcimbi na okanye nguMbongeni na ke nguMbongeni okanye nguMbongeni Omavala Mcimbi. Ngoba kuninzi okwenzekileyo ngendlela esibona ngayo nakwendlela esibonayo uthetha ngayo ku social media yonke lonto leyo. Mfethu kuninzi okwenzekileyo kakhulu. Kuninzi okwenzekileyo. Andiyazi bazayiqala ngaphi kodwa ke kuninzi okwenzekileyo kodwa mna ndisenguMbongeni Omavala Mcimbi. So Omavala Mcimbi asekhona. Asekhona Omavala Mcimbi nangona singasaphelelanga eqenjini. Yeah. Ngenxa yezimo esiyesadibana nazo singakhange sikwazi ukuzilawula. Kodwa bafuna emotion njani into enhle kanje? Like nifikelele njani kwezo sigqibo nobona ba hayi ngathi ayisebenzi lonto le. Ngoba ngendlela esibona ngayo ngathi lapho indaba yamavala Mcimbi. Mfethu kubhlungu
kubhlungu kakhulu. Senzekile izinto ekunjini. And futhi ke if ndikhumbula kahle senze event eBredersdorp. Indawo kuthiwa kuseBredersdorp. Apho besinamaqhawe wethu oDiliza oScorpion. So kwenzeka ke uDiliza akafuna uphuma stage. Andizube nditsala ezingcumbulweni yayibona. uDiliza zange afuna uphuma stage, then kwabe kuzongena uButi Tornado stage. Eyoba uDiliza angafuna uphuma stage kuzongena mfuka amabhadaza, asiyazi bakuthini. Kwabonakala ke ngoku into yobani ba ukhona ke ngoku ungavisisani kwamadoda, because ekupheleni ngapha kwabaculi kwamadoda uyabona wakwaXhosa wakwaGcaleka uyabona sangavisisani. So umfowethu ke ngoku wabhizi ke ngoku Nqanda, sabe Nqanda ke bano Nqanda ngusisi uyabona Nqanda. Ndiqomba ke mina ndishocked because ndiyakubuza bakahle kahle uDiliza lento uyenziswa yintoni, ngoba kaloku ungumntana apha kuButi Tornado uyabo. Basithi ke sizawuzama uyiattenda ngomvulo ba sisuka ku-event yange-weekend. Sange sibe sakwazi ukuyi-attenda, yasehlula. Wabe sethi uButi Tornado, no madoda, ndiprefera ukuthi indoda endidingayo indibambe bucala, ndiyaphuma edruphini singakhange sithethe malunga nokwenzekileyo kwaseBredersdorp uyabona. Kuzoqala lapho ke inkinga eqinjini mfowethu, xa sendikuxela nje inyani ezimsulwa. Nangona ke bezikhona ebezikhoyo isizincokola mna nomfowethu ecaleni izezethu ke, and kokunye ke andibelieve into bani ba andikholela kwinto yobani ba ngoku sengixabene noSibani ba ufuna ndithethe into ebesindithetha noSibani ba. Kodwa mani yintoni yonke lento le lomxabano, yonke lento le umculo niubeka ndawoni kule nto? Senje uba ingathi nikhokelise kakhulu ngaphambili into yokuxabana okanye kwathini. Umzekelo mandikubuze ngoMaskandi wonke uyabo. Sibonela amaqembu amaninzi usukela phezulu koButi Tornado sehlukana oshwini umuntu ekhaya uyabo. Inoba yintoni lapha ebantwini amaqenjini akwazi abantu bakwazi usebenzisana okanye imali? Mfethu, indaba yamaqembu imoshwa ngabantu. Ngabantu. Sizothetha ngelami iqembu lami asichithanga indaba imali. Singachithwanga nasizathu esithi indaba yomculo kwaze kwatsha kwacima. Sichithe kuyikuthi mina ndathi bafo ngoku ndingumbongeni le ndlela le sibonakala basiphila ngayo andiyithandi, ngoba andikhulanga ngale ndlela kwenzeka ngayo, and iyandihlula yayiqona. Andizukwazi uyimanage, ndizinto ke ngoku endizincokola naye ecaleni uyabo. Andizokwazi ukuthi ndingaxabenanga noMpopo uyatsheka, wena uxabene noMpopo uyatsheka, funeka ngancokoli noMpopo uyatsheka. No, mna ndikhula pha eXolobe, ndikhula kunabakhulu abami. Sokwenzela umzekelo kuSonelo uTshawe ngwasekhaya, uSonelo ngokumnyumsa bebenokulwa, and futhi balwe uzuthi wena soze lamadoda aphinde ovana. Hayi, ngomso akusathethwa lonto imvana. Ngoku andikwazi uncitha enye indoda ngingazange ndincithisele yakuthi kwinzondo zayo. So ndithi mina no ndoda andisahambi ngale ndlela ngikhule ngayo, and futhi iyandlula. So
ngoku kuloke ngoku ungumngani wami ndithetha nalunge ngomngani wakhe ingathi ndiyamlokonya yaqona nayo ke inkinga futhi esichanileyo kuma eqenjini lethu yabona and futhi ke abalandeli ngaze bezifundisa into bani ba indaba zabaculi sezabaculi yaba ngoba ngoku into eyenzekayo ndingazange abenzando banengxaki nami abalandeli abalandeli bangazange benzwa into abathanda mna banengxaki nobafu of which loo nto le andiyifuni ngoba akupheleni kosuku singamadoda. So yonke lento imosha njani umculo ibrand yomculo ichaphazele kanjani kuyo yonke into nizenzayo? Ichaphazeleke ekuthenini namfowethu omnye unabantu angabafuniyo omnye unabantu mna ndifuna wonke umuntu especially andithengi like go seba andiyabanza kubela njani bhuti andithengi buso bamntu but ngokomnqweno wami ndinqone into abantu bandithethe nomuntu wonke qha iba ngumuntu obuya benengxaki nami and futhi engekho azayithetha ukuthi umbongeni ungasibeka isizathu mhlawumbe kwenzeni ayinawuphuma angathi akuvani nosibani bani so nami andimfuni which is loo nto ayihambi kanjalo ngoba impilo siyazi bizasibeka ndawoni so ndingatsho nje ndibhuti iqembu liqhezu ukuyikuthi omnye unabantu angabafuni omnye wanabantu abafunayo uyabona so ilapho nje Alright ake masivale lo ndawo because sizothetha ngawo ekugqibeleni kodwa nje kuyivale ngifuna ungicacisela uba so ithi into yegama lamavala mcimbi ngo igama lisetyenziswa ngubani okanye ukhona ophumileyo kwenze kanjani ngo thina ukubheka phambili bhuti wami mangiphile ndikubeke futhi akhona ndiyifihlayo lento ndizayithetha mna benikade ndinyamezele futhi kakhulu ukunyamezeleni kwami kwafika inhliziyo edinwayo bese futhi abantu benibuza ukuthi intoni oncenga usibani bani ngoba usibani bani akakudingi indoda uyabona ndithi mina no ndazubafu ninani mazi mina ndazindlela esesihambile yaqonda uthe ngomgqibelo entsukwini elixesha ke kuza nominator i-motherphone maskandi elaxesha bekuza email ndithi mina ndoda asingenele ku-motherphone maskandi uyayibona enganiphenduli sokwathana ndoda asingene ku-motherphone maskandi ahambe so ndibuza uba usaniblotika ke ngoku asiba ndim ke ngoku obuzayo so le ndoda ithi hayi ukhatyiwe ndiqomba le ndoda ithetha uthina engiqomba uyabona kwanele inoba ke ngoku unoba kuvele kuchitheke idrop ube ubheke le yathatha le ndoda ndayikhupha kwidrop yekomiti ndayikhupha kwidrop enkulu ngoba besisesonke nabalandeli bethu uyaqonda okunye ndabuya ndakuchaza so amavala mcimbi kasi namavala mcimbi ngosithetha ngawo xa thetha ngamavala mcimbi ndithetha ngombongeni exactly xa ujonge lapha emculweni isupport niyayifumana ngokwanelekisekileyo qhubeka kanjani thuba le support evethu siyayifumana but isupport asikayifumani ngokwanelekileyo njengezinye izimvume zezinye indawo yabona umculo sezingeni siyawenza kodwa ubona ba no kukhona bokushota khona andazi ba ngathi kushota phi kodwa umculo wona osezingeni siyawenza yazi ukho wathi umuntu kanithetha naye wathi nani niyasilela when it comes kunto zofaka umculo online kunto njalo nokusenda imiculo ingaba ingxaki naleyo because abakulobanise phondweni uyakwazi ungena kwezindawo zomculo ngafuna uzibiza ngegama xa ufika awumfumani kodwa uyeva ukuthi abelove kuphela beperforma eDeft bese khayelisha pipipi kodwa online akafumaneki so inoba kusilelwa phi ke kulo cala khona bucubane niyasilela mhlawumbe mfowethu
senziba ke lo mbuzo wakho ngiyawuva qha ukuphendula ngiyawuphendula ngesingam yazi mina ndingumbongeni ngoku andikabi nawo umsebenzi wami endinawuthi sendofakile ngaphandle kwalo wamavala mcimbi ukhona online wona so andikabi naso isizathu endisithi ndingasibeka etafilini uba ngokutheni umculo singafaki online. Okay, guys, sihleli naye ke umbongeni wamavala mcimbi kodwa make sithuma umntana evinkileni. Alright, masiphinde sikwamukele imbukelo wesifezi khona TV. Usahleli naye ke uZakes Nkuhlu namhlanje siphethe umbongeni. Bhuti wami umculo uyakhula siyawubona and abantu abenza kahle benza kahle. Abacula abakhulu esinabo kodwa wena pha phezulu xa ujongile ngobani osafuna usebenza nabo pha kwabacula baphezulu baziwe nawe njengamuntu wamaskandi. Yabona bhuti ndikuva kahle mina ndinendlela yami endifisayo ukuyenza so isifiso sami sazi basohambe sihambe sithini kodwa into manje ndiyifisa ayivamanga ngenzeki fethu ndifisa usebenza lamntana kuthiwa nguLindo Mthangayi. Yes, ndiyafuna ukusebenza nalasisi kunento endayibonayo kuye mhlase semcimbini eHarmanas. Kunento endayibonayo kuye uba manje nosebenza nalosisi ngakhona into mhlambe omunye futhi endibawelayo usebenza naye and futhi onamandla apha ukuthi nje kucaleka naye ngumuntu ngusisi ndabawela usebenza noZukelo ndabawela usebenza noZukelwa kakhulu ngatsho nje xa sijongile la sisi uLinda unalamculo wakhe amuva ngawo senjengoMasikhandi. Yes, so xa ubawela usebenza naye ingase nenze into enjani mhlawumbe? ngoba ke mfowethu uyazi umculo uphila ngaphakathi uyabona ngeke uzukwazi ukucacisela umuntu ba ucinga usebenza ngento enjani ngento wena uyifila ngaphakathi uyakwazi ufila into ngaphakathi mawufika phayana ishintshe yabona uyive ukuthi noma lengoma enganjani ukuthi ndibize uSibanibani yabo ngisori elixesha wena ubune sifiso sosebenza noSibanibani ngo ngathi umculo uyinto engaphakathi futhi uhamba nedlozi. I must tell ukumamela uSisilindo uzawuzama ndisebenze kulento le ulethu uyithethayo uba umculo uphila ngaphakathi umculo wafika kanjani kuwo wawuphupha okanye wafika kanjani into lomculo apho kuwo? Ke futhi ufike kahle umculo futhi indlela endeza ngayo mina ihamba nedlozi kakhulu. Ndikhumbula ndisemncinci ngoko ndisemncinci kakhulu ngabo 2004 or 5 ndisakhumbula kahle andingekazi into kodwa ndaphupha mina ndidlala isigingci sikamfazi omnyama ndavuka kuba ke ndingumuntu okhulele kulomama ndingumuntu okhulele kulomama nje straight kodwa ke ndingumtshato ndinguyintombi lo mama qha ngezizathu ezithizeni ezabangela into ba mandikhulela kulomama. So ndimane ndisithi apha kumakhulu yemakhulu usamanyelwa ke ithukela ngelaxa ndithi yemakhulu ndiphupha ukuthi ndidlala ingoma kamfazi hayi so afuthe thela ubuxoka so iqhubeke mfethu eliphupha limane lisenzeka uyabona dimani nsithi makhulu iphupha ukuthini athi makhulu hayikho lonto le samamela umbixane ke eza radio umakhulu iradio yayilala enhla kwakhe mfethu ndilala ekhukhweni kwelacala umakhulu elala ekhukhweni kwelacala yonke family nje ekhaya elala endlini enkulu manje lilibalise liphupha yahamba iminyaka kwafikelele kuthenini ke ngoku ubhuti lo ndizalwa naye umkhulu wami emani ke wabunga emani sizane ekadala lapha endlini
ithatha kwamanye amakhwenkwe ubhuti afike ndifundise le set ndiyazi le set ubhuti aphinde ebuye eze nenye iset akakwazi useta yena eze nenye iset ndifike ndifunde le set andifundise ndiwazi ngenye imini waphinde weza nala set ebeyisete kuqala kwase kuthi mna ndifuna la set ebeyisetiwe ndayiseta bafu hayi efuna unibulala lapha efuna unibulala straight ngoba yena akakwazi ukuseta uyabuza uba ndiyishintshe njani ngoba yena ebengekathandi ukuthi le set itshintshe uyayibona ndayibuyisela kula set le beyisetile beze nayo uyayibona kwase kuqhubeka ke yabe ke ngoku uqala kwami ukudlalela amakhwenkwe ayentabini ngase ke ngoku sendifunda namava kusonela ngicima uyamazi ndafunda amava that no man unela phupha la ngenda liphupha dilapha ke ngoku Cape Town sendilapha kuMakazi abeKapa 2013 482 sasisiya singamakhwenkwe sasisiya eDanoni wabuthwa nathi sandokhupha amathanathana mfethu andikakazinto ngomculo laxesha ndifike ndithi Makazi ndive ingoma kaThonatho uculo amathanathana ndiyayifuna la sithi andazi into ngomculo ndandicela undiphike rand ndibona ku Abistock Road ndibona kunama city ibhaliwe amathanathana afe thatha imali kaMakazi yophangela hayi ngokuthi sithi kaThona ndangafuna nova ngalo city uyabona ndingathi ndithi umabhadaza nangona wena bhuti kulehlobo kungalo yena irole model yami oluphuhlobo uthetha ngalo olhlobo ngithetha ngalo loba asisasebenzi sonke ndikuyabonakala into bani ba kukhona ingxabano uyayibona kukhona ingxabano and futhi ke ungase ndifunde phinde ndikugxininise abalandeli abayeke ungena into zabaculi ngoba ngapha kwabaculi wena futhi kodwa abalandeli bamukela umculo wenu nibenzela umculo njani banithi mabazi ngento zenu futhi dithetha aparty like ningabantu babo singabantu babo but kuyafumaniseka uba manixabane noBob Yacheka abantu bathanda uBob Yacheka bazoba nenkinga nami abantu abathanda bazoba nengxaki noBob Yacheka abaye ngomculo uyayibona so ibingase ke ngoku abalandeli bebuye bekhumbula ukuthi saya entabeni sebuya entabeni kwamiwa phezulu kwenhloko zethu sayalwa kuloko lento ndithethayo ndithi abalandeli abeyeke uthatha ingxaki zethu bazenze zabo lonto le ndiyacela kakhulu ingase beyeke especially apha kuthi kuGcaleka ngoba okokuqala uyachaza kutatakho ungabantu seyikwekwa uthi tata ngomhlothile ndicinga uba ndifuna ukweluka utatakho adibanisa wena wenza zonke izimpu zenzayo zongabhadli zobukhwenkwe kodwa mase uyile pha entabeni kuqala ngelixesha usepha eBhumeni uyalwe uxelele isigangela salapha ebukhwethini kobukubo ubuye uze ekhayeni ubekwe phansi mfowethu ndicima siyayihlonipha kakhulu la ndima yokubekwa eClandi kuzwe ngawe kuzogcwala ngawe wonke la muntu upha kwela khaya uzothetha phezulu kwenhloko yakho yento bani ba uhluze uyindoda ngoku uyindoda yakweli khaya lamathile uyaqonda funeka uyithuze into wrong ne right uyaqonda so nizama ukuthi bafo abalandeli abayazi ukuthi ngapha kumculo kukhona thina kwabantu amadoda ayalwayo kwamagwayo uyaqonda mna ngingumbongeni andithengi
andithengi followers, andithengi intoni, andithengi sibanibani. uTonatu anangxaki naye, uBafo anangxaki naye, ngaphandle kokuthi mna ndandiphephisa into bani ba kungabikho bidance phobile kubalandeli bethu, sithathe uchuku lethu la ngaphandle sisenzela lona, sithathe silifake edruphini. Yabona ma no kwizinto esizenzileyo ezininzi mfowethu, idruphi yethu yabantu abancinci, sibancinci, mna ndimncinci, noBafo mncinci, siyalingana, but kodwa izinto esizenzele idruphu zinkulu azilingani nathi. Ndathi sendibona makhe ndithathe le ndoda ndiyibeke ecaleni, akakhawuleza wabuyela semdiyi kum ba hey Bafo ndibona ukhuphe idruphu ziyatshapha efondini, so sizawuthetha ukuthile ba hayi Bafo kulo hlobo nohlobo wena awusekho kakhulu edruphini. So nxa kuthe kwathi wabe uright ubuye sizo wenza into siyenzela abantu bayithanda mfowethu, sibancinci Cape Town thina mna noBafo, but sizenzile izinto kakhulu. Andifuna uxoka kule minyaka besidibene ngayo, sine albums yi2. So ndizama ukuthi ngalo lonke mfethu le nto ndithetha ndithenga ibuso bantu, andithenga intoni, andithenga anangxaki naTonatu, anangxaki nasisi, anangxaki namlandeli, qha into ngasoze ndiyenze ndifunga umama intombi katata, soze ndisifake kumuntu onganifuniyo njalo ayizuka. So kulo msebenzi senwenzile and ke ngoku wachaphazela nendaba yoba into yesupport ngathi into yesoul sayiphondweni, ningabaculi niyazama nini approach, niyasend email, niyafona bazi sicela ukuncedwa kuphela phana pha, niyazenza inzama. Yabona mfowethu andizothetha ngabantu, ngithetha ngami, ngizododela ngoba ndiyindoda yakwaXhosa. Bhuti mna andikafikeleli kweso sigaba esicela isponsor, andikafikeleli kuso, kodwa ngokwendlela endizabalazela ngayo because ndindedwa ngoku, kufuneka into bani ba ndizimele mna. Andifuna uxoxa mna andikho good kwinto zefoni, ndiyaphathi ndiyasenza isiqinisekiso sento bani ba into yami ndiyayibeka ngendlela endiyibeka ngayo. Bhuti akaphela amaplani kum, ndibona ngiqonta inhloko ndithini, andikwazi, but lo mjita lo bendisebenza naye mntana soze ndixoke ngaye. Very powerful when it comes in marketing, very powerful kakhulu. Yabona qha ngezizathu esiphile phansi kwazo eziyenza sibangela into bani masibe siyasplita mfowethu, ngeke ndithini nam, soze ndisifake kumuntu kudala ndizinyanzela ayibona. But ndibe ndibona into yoba noma ndiyatshapha mandisuphe kunoba kumoshakala idruphu, bede le nto ndibe ecaleni. So ndizama ukuthi Bafo kukhane ke ngoku, and ke futhi kushintshile kum ngoba nemanager enje, yabona, nesivumelwano naye yengase futhi abafowethu befunde nyani, kubalekile uba nemanager mfowethu. Zininzi into endizibonileyo, uyazi umuntu uma ngena manager uyaxhaphazeka, xhaphazeka Bafo, uyaxhaphazeka. Alright, uqibile. Uqibile mfowethu. Masithi ufumana i-call Nelson Mandela Stadium, kuthiwa iza nabaculi abalishumi, uhamba nabani? Intonga zakho ukadla ngawo. Uyabona awufuna sikuhloniphe bafowethu sikelele, sithatha musingathi ngogcaleka, asithethi ngezinye izinto. So wena ungeshumi, so ushoda ngabantu abayi9. Mfowethu mandiyithethe nje photho, uNongoma, uTonatu, uDiliza, uScorpion, siye kubani, uZukelwa mfowethu, size kubani, imanzo nabo bephila, uDiliza nembali mfako bese hayi ma, uDiliza nembali ngangibani omnye sathe singeza noMbhobho, singeza
noMagnet singeza ngoba nomunye umculo umvumeni shoto yiwani usisa ngamthatha yes nani ngoweshumi but besashoda kodwa kumenhlizweni abafowethu abanetalent uyabona fethu akwazi uvimba usibani ngenxa yezimo zenu kodwa uyambona wenza kahle akwazi mfowethu ke ngisho sesingovani mina Dimama wena inhliziyo yami kumkhohlisi kuba hayi usibani enze kahle nje na why ayimfeli kwabonakala ukuthi mina nilimenemene hayi andibalisa sisivu umsebenzi kaSpanbani uSpanbani oBhimbile ngale kayiboye hey uSpanbani uculile hayi suka ikhona nje uSpanbani oBhimbile fethu yahamba mawali album yomjida aliyamfaka endaweni uyabona uthiwa ke akubaleka ngokubiza igama lomuntu uyabo kodwa ikhe yakhona inkinga nje eyomona kuthi but kodwa ngahle ngayibona lento ukuthi hayi noma ubani uculile yabo qha ukuba imbangi yazi umuntu nxa imbangi naye soze uyifile yini mhla ekunqoma umuntu oyimbangi nabo yazi baphelile ngawo ayikho into yenzayo ebomini uncenyo sisitha mfethu boyazi bakuphelile so ndizama ukuthi mfethu abafethu baninzi bayacula and futhi nibafisela okuhle njengoba nami ndizifisela okuhle ukuqukumbela so umbongela ubhizi intoni ngoku singalindela ntoni nini awe mfethu ningasho ndithi lindelana umsebenzi wami nangona ke ndingeke zendibeke inyanga ngezizathu eziyezandehlela single album thetha ngantoni umsebenzi wakho ukuthi silindele iEP osekuqinisekiwe etafileni ndizo featureisha lo mfana uMavuvu ngoba ndake ndenza icompetition ndabuza uba ngubani ndingahamba nabani kukho iskimu sodumo njengabafethu abasebenzayo akushodayo into bani bangase bangafumana abantu bebancede bekwazi ukuyongena ezidudu eziquality into sithetha ngayo kulomculo equality if una quality mfethu hey nobugedile nje siyabona hey azitsimbi sithola ukukhala qoqoqo bakho yako wena uBV so mfethu 100% igoli iJozi yawazi umculo kaMaskandi and hayi uphethe yawulawo so ke ngathi ndithi baninzi abantu mfethu abanetalent enifisayo ukuthi nabo bengase bangakulembiza ndikuyo yabona mina mfethu xa kubizwa amagama kwela kucaleka umbongeni avela soze ningaveli ufumana kanjani abantu abakufunayo social media kanye singafumana njani umbongeni uyafumaneka Facebook umbongeni wamavala mcimbi na ku page amavala mcimbi and endicela ke kakhulu beyifollow abantu isizathu soba ndiyenza la page ngokutsha kungoba kuzingqube vange ezenzekileyo kuye kwaphetheka sekuboneka into bani ba anisakwazi ukuposta kula page ne ndase ndiyayeka ukuposta kula page ndasebenza ngombongeni wamavala mcimbi ixesha elininzi oko ke mina ke ever since saqala iqembu ndazibiza umbongeni wamavala mcimbi nangona ke kuye kwabonakala into bani ba umfowethu ngokuxabana kwethu ethi asichithe iqembu ndithi mina iqembu alinanto it's just ligama uyabo ingxaki sebantwini igama alinanto ake kukuyivala konje nje yazi noma ikhona into ubufuna so bendisabalisa futhi ngisabali so ndithi
ligama eli yeah leli inkinga. So ndithi igama alinanto, kodwa ke sinazo izinto eziqembu ezikuthi sobabini. Yena une page, what uyithathile ipage wayibhala sisaketile, of which ke anginangxaki ngalonto, befanezelekile. Uyabona ngoba nami ilantuza yamavala mcimbi ikum, and futhi endakushoyo kuye endathi mfo asenze group ngayi2 kube kucentana kube kutsoma, ngoba abantu mina ndiyabazi xa sisegroupini eyi1 abasetsoma bazohleba abacendana, abacendana bahleba abasetsoma, iphethe seyingcimbe evange ichaphazela thina. Athi uzoyenza yena sasoke ngoku siphila phansi kwegroup yasetsoma. Ubafu kwabonakala igroup akayihoyanga, so ndim umuntu osoke phakathi kwabantu, uyabo, because abantu abasilandelayo abaka-understand indaba yomculo, yaqonda. So ke ngoku ngelo hlobo abantu fumaniseke bandim or fumaniseke bandim ezilike ngoku ndiyashayisa ebantwini, official akukho njalo mfowethu, kuyikuthi ndinesineke. And ndiyafuna naye ubhuti sizama ufumana number yakhe eze naye azoveza lakhe icala naye sakoda sawuzama basisebenza. Mfowethu andiyazi, uyabona uphila life omnye umuntu mfowethu kunzima kabi. Ndithe ndiyathi ndiyajonga WhatsApp hayi ndiyathi ndiyamjonga undiblokile, ndiyajonga Facebook undiblokile. Ha njani? Okay, it's fine. Okay awuyeke ke ndithule. Ndathula wabeke ngoku khona ke abantu abamcebisayo kwacha kwacha. Mina ngicebiseki, mina thina wami idea ngangicebisa ndiyive, but neyami na ephila ngaphakathi uba mandenze intoni. Umbhobho be against kwiqembu bendikulo okunye, futhi ebe against kakhulu, and futhi ndibe ndimbona into bani ba umbhobho hey into azithethayo befana ndiyaphendula, kodwa ndinento ethi ndingumbongeni akukezwe akwabethwa kum awuthi ndithule. And mesidibana nombhobho hayi sahleka, and futhi umuntu oqala ambizayo ndim ndibe ndisithi hey kodwa ndiyahleka ke mna kungabethwa kum, ngoba nalantu yaseXolobe kungakabethwa kum andizunyakaza. So ndingatsho nje mfowethu masiqumbe le chairman. Masibule kakhulu babukeli besiveza uKhono TV, masidibane ixesha elizayo.